Hello guys, Jona Vijay tutung sob takamém kumríksudung, odokké kato donyi émla kodong bikangai. Silo aipé mane donyi do gorom kabidubon. Odokké supak ngo ali gísapo dung. Koso ngo sanang dokol gídung, 10 toka ko. Odokké tokal kapoyé, nolum sin toporangné donyi dan lubiyeku. Odokké katíl duto. Guys, supak ngo mixer dukan gípítaku, odokké sé sana mixer pua jay émna ala matung. Odokké bíkké mixer dukan so oko oko dun kapolai, odokké totally mane mixer do oko oko milíkdan appíng bostu dé dung, kato. Odokké guys, bread chop dolang pokori dém kalaipé doludung dopaipé. Odokké sé baji sana, but malang motor ma. Odokké supak ngo sana 10 toka ko mixer modung, odokké kato dé, badam, sé but ma, motor ma, muri ém sin ilíkdung. Odokké sé dalmut. Sé bí setpati. Sé bí green motor. Mixer sé kala aipé dopokandung baru. Dekko je mixer sé bí. Odokké sé muguma. Bí chat masala. Sé bí red chilli. Odokké nimok. Bí nemu ém sa ajjoko molík bidung. Sé bí mitatel. Odokké sé guys piyaj. Pak jolokia ém sin ilík biyé, kesa jolokia. Guys, supak sé mixer iyébong. Kato, wow. Moja dong, guys. Kato, édík mojapé mixer toji. Kato guys, moja. Guys, odokké kato. Moja da. Guys, supak ngo dokal kapo dung. Taste kal kapoyé supak ngo. Guys, dopodunam birak di. Odokké guys, mixer sana sé mojapé dopona guys. Ngo daily 10 toka, 10 toka dokol gílendak, dojak doma 10 toka doda. Morning pé 10 toka, godol time 10 toka. Apí katon comment box ot jonai bilangka, odokké like panam, share panam, subscribe panam mitpan mapé aro nolum anu anu content video bitul guys, ngo mayang ko bilang, bye bye.